Bueno, buenas noches para todos. Para mí es un gusto estar esta noche aquí compartiendo la poesía. Gracias a los amigos de Vibramos Cultura, a Luis, a Stephanie, a todo el equipo, a Casa Moiras. Leeré unos textos de este último libro que se llama Cantar de mí mismo, que no está dedicado específicamente al olvido, que es la temática que nos convoca la noche de hoy, pero sí está dedicado a un tema muy propio, que es la memoria, el recuerdo, la reconstrucción de un pasado. Leeré el texto con el que se abre el libro, que se titula Génesis. Canta, joven Dios, patrón de la poesía, la gloria de tus descendientes. Desde el gran Esculapio, posible nombre mío, hasta la del gran Zoilo, médico, poeta y valeroso caudillo de la patria. Sean todos tus laureles cual brazos de Dafne para este bardo amigo raíz que hoy ilumina el verso que lo honra. Este canto apócrifo y antiguo es la existencia de un niño en soledad. La voz de un patio soleado lleno de plantas y árboles frutales, donde palpita gozoso el universo y hace danzar las flores con su brisa lejana. Hay tanto silencio en el suspenso, en este asombro hipotético entre las cosas, que el amor se reduce al cobijo de los árboles y al diamante que deja al pasar un caracol. Yo soy el niño que está vivo y se canta con esta lengua amada de mis antepasados, que no fueron raíz de este sueño de versos, pero sí el justo barro donde sopla la vida. Poeta de un río negro, donde pintados pájaros vacíos para volar hasta la muerte se detienen a veces en muelles de palabra y en las flores del tiempo de un patio interminable. La soledad buscada, necesaria, del niño a plena luz, la del lenguaje cósmico donde lee el poeta, vive conmigo incluso en medio de la noche y lleva por el mundo mis perfumes de siesta, cuando ya nadie duerme y tiemblan las estrellas. Soy un poeta con los sueños intactos y con la certeza de que mi canto apócrifo y antiguo es la existencia de un niño en soledad. El espíritu se movía sobre la faz de las aguas arrastrando los barcos de la vieja Europa, el mismo que con su aliento empujó las chaladas de mis abuelos sobre las costas del Río Negro. Allí, alrededor de esas orillas, estaba el llanto, dormido, agazapado a las tinieblas del todo. Estaba la punta de un brillo que rodaría las calles grises del barrio oeste y de todos los barrios de la ciudad coqueta. Allí, junto a la borda de los eucaliptos del río, los acordes verdes del barrio nació, sin falsos pintoresquismos, el estilo de mis versos. Más allá del hierro forjado del zaguán y del tour de la puerta cancel, tras el viejo escritorio enorme con su Quijote, su Sancho y sus cuadernos, el aroma temporal de los jazmines en un patio de conejos y de pájaros con enanos roídos por el tiempo allí, ahora lo sé, en esas tierras de la memoria germinaba, sin saberlo, la poesía. Es el reinado antiguo del jazmín y de la rosa, del tic-tac de las gotas repetidas, apenas interrumpidas por la lluvia, amada patria de canteros y de frutos, de roídos paredores del atardecer y de lunas en el agua temblorosas, como las nerviosas cuerdas de una guitarra. Patio de la niñez donde vive y crece la poesía, en un jardín de tierra de recuerdos y de olvidos. Y ahora, más allá del zaguán y de la sala, las arterias de piedra de la Italia chica, brillantes como los peces, siempre desembocan en el río. Allí, entre verdes islas de chalanas mecidas en orillas, nunca he sido profeta. Sin embargo, los altos pinos al final del pueblo, donde se amaca la postrera sombra, sabrán un día de mis cansados huesos, como los eucaliptus hoy saben mis versos, y yo de su fragancia que no tiene fronteras. Nunca he podido irme de la piel que sujeta pecho, sueño y palabra de un poeta del sur.
Así se abre este poemario, que se titula Cantar en mí mismo. Yo me di cuenta que en los poemarios anteriores había muchos poemas del yo, o sea, cantos a distintos pasajes de mi vida que eran como una remembranza. Yo venía estudiando a la poesía de Antonio Machado, para escribir un libro sobre la poesía de Antonio Machado, y lo que descubrí, más que la poesía, la teoría de él, algo muy, muy interesante, que se llama el pasado apócrifo, que es un pasado que realmente no existió, que los recuerdos están llenos de mentiras, ¿no? Recordamos dentro de 10, 15 años, esta misma noche, todo lo vamos a recordar de forma diferente. Entonces, los vacíos que hay en el pasado, los lleno con la imaginación de cómo podría haber sido ese pasado. Entonces, en ese sentido, yo subtitulé esta epopeya, este cantar de mí mismo, epopeya lírica, porque es como una epopeya, es como una voz lírica que se enfrenta no con un enemigo, sino con su existencia. Y lo dividí en ese poema que se titula Génesis, que es como una poética del libro, y después un poema que está dedicado a la niñez, otro que está dedicado a la etapa de la juventud y otro que está dedicado a la parte adulta, al hombre, ¿no? Entonces les leeré dos poemas más. El titula De aquella luz, que está centrado en la niñez, y después al de la actualidad. Como ustedes pueden ver, son poemas un poco extensos, por eso leeré solamente estos tres. Todas las infancias son recuerdos de un patio, vasto como la noche y más largo que la vida, donde los patios de la memoria se continúan como los robles de la cabaña del monte hasta el terciopelo de aquel alto sillón. Son largas extensiones de flores y conejos con horizontes de perros, sombras y sombras que picotean la tierra hasta perderse en un pino inclinado donde viven los pájaros. Son un gran patio de enredaderas con enanos de jardín, con naranjos que al evocarlos adquieren color y movimiento. Todas las infancias son recuerdos de un patio, vasto como la noche y más largo que la vida. Ya estaban las palabras en el patio de mi abuela, me precedieron y me sucederán. Caracol, con su diamante contenido en un sólido espiral, se arrastra por siempre por un día de lluvia sobre los paredones. Rosa, es roja y estalla en la tarde llena de pétalos, como una dalia, así de redonda, así de luna llena, en noche despejada. La palabra veneno, en cambio, no tiene luna y está llena de espinas. Todos los árboles del mundo viven contentos y se agitan como las cometas sobre los muros, la palabra hoja. Y en la isla, ese otro gran patio, en el de la memoria, la triste luz del amanecer arrulla las chalanas solitarias de la orilla, ajenas al final del dichoso carnaval y a los anzuelos bamboleantes en el fondo del río. Hay un dolor de aurora alcoholizada, una herida de vida en opulencia, vidas que despiertan y gozan, lejos del patio de canarios enjaulados y semillas de frondosos paraísos donde vive el abuelo. Allí en el cerro hay un patio donde nació el dolor de las primeras gotas en la tierra, donde la poesía me junta con mi abuelo, a pesar de que el río sigue siempre corriendo en una permanencia donde habita el milagro. ¿Cuántas veces vi en un vidrio por movimiento sin descubrir allí lo que sería? Ni siquiera lo supe en esa escuela, o lo intuí bajo los toldos del patio de los sordos, donde se escapó el verano en una bandada de murciélagos. La anacrónica cinta azul de mi cuello, brillosa, arrugada, ordinaria, hoy tampoco es un moño y cuelga como corbata, como los murciélagos antes de la impertinencia. Quizás ellos en venganza se llevaron en sus alas los colores, porque aquí, en el gran patio de bancos recostados a salones, de padres de la patria olvidados en el oscuro fondo, todo es un agua gris que encharca la memoria. Sin embargo, en el salón de canto, donde celebra el piano y danzan los pañuelos, José Gervasio Artigas, desde la meseta en su criollo castaño, mira pensativo el Uruguay. No el río, sino el cielo azul que viaja y trae un llanto, un quejido triste y dulce,
como el del pozo de una guitarra. En la peluquería del barrio, donde debo esperar, pero no importa, gozo del otro tiempo y del asombro como un pan recién horneado. En la pared principal, entre los espejos enalteciendo tijeras, peinillos y navajas, Carlos Gardel como un prócer del arte popular. Sonríe y está bien afeitado. Lo imagino en la silla giratoria, de capa al cuello y pies en el metal. Toma la brocha entonces y gato la doctor Selvin mientras el Troem me espera la fresca caricia de la espuma. Deslizo con cuidado la navaja por el rostro del mago que se llena de pelos y grumos de jabón hasta dejarlo limpio para que cante un tango. Cuando llega mi turno de ir a cortarme el pelo, el rey está más joven y parece un zorzal. Y me despido con esta que se titula Estas madreselvas del jardín, en flor, como en el tango y tupidas, como en las rimas, son en cambio las de la vida. Son otras y las mismas, porque es igual uno en la pared y yo también soy otro siendo el mismo. Están bajo ese eterno cielo con su luna, su estrella y su misterio, que al mirarlo recuerda los versos del poeta. Todo es lo mismo y no es lo mismo. Sin embargo, todavía, en el patio las hojas murmuran con el viento, algunas al desprenderse de las ramas, caen rítmicas y silenciosas, esquivando invisibles, como esas mariposas que entregan al río su tiempo de serpentina. Todavía la falda del cerro, mi abuelo toma mate silencioso como una sombra bajo el árbol donde viven los pájaros, donde sus manos viejas de animal manso, rugosas como los troncos, se encaprichan en componer las mañanas. Todavía remonto las casas del barrio de esa cometa que construyó mi padre, desde donde veo el lomo brillante y sin ramas del tiempo disiparse, lleno de luz, lleno de ojos, lleno de gritos. Todavía en invierno lo veo con el vino de la amistad, alrededor de una humo y carcajada, donde la belleza natural y trivial de lo corriente hace su imperio. Todavía los plátanos cabecean en la plaza, cubren el banco donde me miro en sus ojos, donde escribo estas páginas. Y en la isla, la nave de llamas del horizonte con su hoguera de pájaros y de peces es un requiem por la luz, espejo celestial de los fuegos mortales que los hombres levantan en la arena como alto tributo a la amistad. El sueño de la temprana noche crece entre los eucaliptus que danzantes sombrean el altar de hierro, en el altar de hierro la carne colocada. Lejos, la ciudad con sus perros, ajenas al octábulo oculto de vinos y de estrellas, comienza a descansar. Pero, desde los vidrios de aquella habitación donde las antenas de la ciudad chata se ven igual a esqueletos de pescados con boinas vascas de oscuras golondrinas, yo soñé la partida. Había algo de fuga en ese sueño, un intento de escape, de buscar el desexilio en el exilio, de ser en definitiva como los pájaros, desaparecer de pronto de los ruidos del barrio, del banco de la plaza y del color de la feria, huir, aunque sin rumbo conocido, lejos de la farmacia, las tiendas, los almacenes y hasta de los liceos que me vieron pasar. Nunca, en cambio, me he ido del naufragio verde y primitivo de la pradera, donde silvestre galopa la poesía, donde el árbol canta su copla derramada y hay en el aire un perfume de pájaros que trovan las mañanas. Porque en el silencio verde y remoto de los campos brillantes como un río relincha las ancas de los caballos y todo es hondo, solo y profundo como la boca antigua de una guitarra. Tampoco me vi nunca de la tarde con su imperio de luz y de silencio en el eterno patio de la infancia, de los cipreses danzantes, de ese vecino que era sordo y pintaba, del palo borracho de mi abuela, de todos los paraísos del cerro y hasta de los sauces que lloran a la orilla del río. No me iré del pino inclinado donde viven los pájaros, el de las sombras y los picos, del naranjo que ha visto pasar al caracol con su diamante y su espiral, del limonero melancólico y hasta de la higuera que da a la vieja escuela.
La tarde, con su imperio de luz y de silencio, bajo el reinado algo del fragante jazmín y de la rosa roja de todos los poetas, está mi poesía. El estallido de pétalos que supone la daña, los candelos del fondo, las hojas en el suelo de los otoños y la nobleza de todos los perros que me han visto pasar. La tarde con su imperio de luz y de silencio, las bibliotecas, los escritores queridos y admirados, y hasta los altos hombres que sé me precedieron, viven en estos versos. Muchas gracias.